Kwrak salni hor kuthugo kwbangma thaio huijak koktwmani bisingtwi raida chaya twi kath phalnairokno romkha bolong tang bedekni tangkwrakrok. Patimung Teliamura bwkhaste amchaio romjakma kath rokno Gamaibari Forest Range Office o twlangwi toni rikha Forest Range Officer rok. O naisirmungni yagulo Teliamura bwkhaste bolong tang bedego khopjak Twiru Pasrak amchaio romjakha raida chaya twi phaljaknai kath rok. Aboni yagulo Dawa Chhora amchaio bo haino hai romjakha khungsa malkhung raida chayani kath rokno twijak khlaiwi. 7 Mile amchaini bolong bisingo manjakha kath tanjaknai kaisa machine bo. কালকে মোটামুটি সারাদিন আমরা এফপিইউ মানে সমগ্র তেলিয়ামুড়াতে এগুলো পেট্রোলিং করছে। প্রথম 7 মাইলে আমরা কালকে একটা পাওয়ার চেইন সো সিজ করি কালকে দুপুরের দিকে। তারপর সন্ধ্যার দিকে আমরা একটা লাকড়ি বোঝাই একটা গাড়ি সিজ করছি আমরা তৈরুপাছড়া থেকে, কল্যাণপুর এরিয়া। তারপর রাত্রেবেলা মোটামুটি আনুমানিক 1টা 1:30টার দিকে আমরা একটা কাঠ বোঝাই গাড়ি সিজ করছি দাউছড়া বাজার এরিয়া থেকে। তো একটা আমরা পূর্বসূত্রেই আমরা ইনফরমেশন পাইছিলাম, আমরা ইনফরমেশনের উপর থেকে যে ওই দিক থেকে একটা গাড়ি কালকে রাত্রে যাইতে পারে। তো সেই অনুযায়ী আমরা অ্যাম্বুশ করি দাউছড়া বাজারের কাছাকাছি এলাকাতে। তো আনুমানিক 1টা নাগাদ আমরা গাড়িটা সিজ করি। কাউকে কি গ্রেপ্তার করতে পারছেন? না, কাউকে অ্যারেস্ট করা যায়নি, সবাই পালাই গেছে। এরকম হইব সব মিলাইয়া? সব মিলাইয়া বাজার মূল্য ধরেন আপনার 3-4 লাখ টাকার মতো হবে গাড়িটারি সব কিছু মিলে, কাঠটা মিলে। Romjakma kath rokni hati dor 3 lakh ni simi 4 lakh hai wngwi mano hwnwi sakha Forest Range Officer rok. Huijak koktwmani bisingtwi nairutugo thangwi bolong tang bedekni tangkwrak rok raida chaya twi phaljakma kath rok manphano o samungo gwdaljak rokno romwi manliya. Borok sogwina swkangno kharwi thangkha a borok rok. Phainai salrogo obo hai kheno naisirmungo bolong tang bedek samung khlainai hwnwi sakha tang bedekni tangkwrak rok. Bureau Report, Kokkhorang.